Le hurlement du métal tordu déchira l'air comme un cri primal, et l'ascenseur s'arrêta net, nous plongeant dans un noir absolu qui avala nos souffles. Dans ce vide soudain, ma main chercha l'interrupteur à tâtons, mais ce fut la sienne qui la trouva la première chaude, tremblante, un contact électrique qui fit jaillir des étincelles invisibles entre nous. « Ne bougez pas » murmura-t-elle d'une voix rauque, comme si le destin lui-même nous avait piégés là pour forcer nos secrets à la surface. Je m'appelais Elina, 30 ans tout juste, une architecte parisienne en fuite vers les rivages ensoleillés de Barcelone pour échapper à l'asphyxie d'une vie trop ordonnée. La ville, avec ses mosaïques de Gaudí et ses ruelles labyrinthiques du Barry gothique, m'avait attiré comme un aimant, promettant un renouveau que je n'osais même pas formuler. Ce soir-là, après une journée à arpenter les chantiers de la Sagrada Familia, je regagnai mon hôtel, un palais restauré du XIXe siècle niché dans le cœur historique, où les ascenseurs grinçants étaient les gardiens d'histoires oubliées. J'appuyai sur le bouton du 5e étage, mon sac rempli de croquis jetés sur l'épaule, quand elle entra une silhouette fluide, presque fantomatique dans la pénombre du hall. Céline. 28 ans, artiste peintre originaire de Toulouse, venue peindre les ombres de la Catalogne. Ses cheveux blonds coupés courts encadraient un visage anguleux, illuminé par des yeux verts qui semblaient absorber la lumière comme une toile vierge. Elle portait une chemise blanche froissée, rentrée dans un jean usé, et un châle de laine légère noué autour des hanches, comme si elle sortait tout juste d'un atelier baigné de térébenthine. « Bonsoir » avait-elle dit en entrant, sa voix portant l'accent chantant du sud, un sourire fugace aux lèvres qui fit battre mon cœur un peu plus fort. Nous n'avions échangé que ces mots-là avant que le monde ne s'effondre. L'ascenseur, ce cercueil vertical, nous avait trahis. Après le choc initial, la lampe d'urgence s'alluma d'un bourdonnement faible, jetant une lueur jaunâtre sur nos traits tendus. Nous étions serrés l'une contre l'autre, l'espace confiné amplifiant chaque respiration, chaque frémissement. C'est normal, ici, demandai-je, ma voix plus aiguë que je ne l'aurais voulu, en pressant frénétiquement le bouton d'appel. Elle rit un rire bas, nerveux, qui résonna comme une caresse contre les parois. À Barcelone, rien n'est normal. Les ascenseurs ont des humeurs, comme les amants. Ces mots planèrent dans l'air, lourds de sous-entendus que je n'osais pas encore décrypter. Nous attendîmes, immobiles, nos regards se croisant par inadvertance. Les siens étaient des abysses, verts comme les cyprès de la Costa Brava, et dans leur profondeur, je vis des fragments d'une vie, des toiles inachevées, des nuits solitaires sous les étoiles catalanes, une solitude qui faisait écho à la mienne. J'avais fui Paris pour les mêmes raisons, un amour fané avec un homme qui n'avait jamais su lire en moi, une carrière qui m'étouffait sous des plans rigides. Ici, dans cette boîte suspendue, tout semblait possible. Je m'appelle Elina, dis-je enfin, pour briser le silence qui s'alourdissait. De Paris. Architecte. Et vous ? Elle inclina la tête, un geste gracieux qui fit danser une mèche rebelle sur son front. Céline. De Toulouse. Peintre. Mais ce soir, je suis surtout terrifiée par les hauteurs ou plutôt par le vide en dessous. Son aveu, si simple, fissura quelque chose en moi. Nous parlâmes alors, d'abord de banalité, la chaleur étouffante de l'été barcelonais, les sardanes dans les plazas, le vin rouge de Priorat qui tachait les lèvres comme du sang. Mais vite, les mots se firent plus intimes. Elle confia son amour pour les ombres de Miro, comment elle cherchait à capturer l'âme des lieux dans ses coups de pinceau. Je lui racontai mes rêves d'architectures organiques, inspirés des courbes de la nature, loin des lignes droites de la ville-lumière. Le temps s'étira, élastique, et avec lui, une tension nouvelle naquit. Nos mains, qui s'étaient effleurées au début, restèrent proches, comme attirées par une force magnétique. Et si on ne sort jamais d'ici, plaisanta-t-elle, mais ses yeux disaient le contraire, une peur viscérale, mêlée à une curiosité vorace. Je sentis mon pouce accélérer, un feu couvant dans ma poitrine. Alors, nous réinventerions le monde. Juste toi et moi. Les mots m'échappèrent, trop audacieux, et un silence suivit, chargé d'électricité. Son regard glissa sur mes lèvres, un instant fugace, mais suffisant pour que mon corps entier s'embrase. Soudain, un grincement métallique nous fit sursauter. L'ascenseur tressaillit, descendit de quelques centimètres, puis s'immobilisa à nouveau. Merde, souffla-t-elle, sa main agrippant mon bras. La panique la rendait plus vivante, plus réelle.
Je la serrai contre moi sans réfléchir, nos corps se moulant dans l'étroitesse, et pour la première fois depuis des années, je me sentis ancrée. Ça va aller, murmurai-je contre ses cheveux, inhalant son parfum de lavande et de peinture fraîche. Elle leva les yeux vers moi, et dans cet échange, sans un mot, tout se révéla, la solitude partagée, le désir naissant, l'évidence d'un lien qui transcendait les mots. Des heures passèrent ou étaient-ce des minutes ? Le bouton d'urgence nous connecta enfin à la réception, où une voix espagnole paniquée promit une équipe de secours. Mais en attendant, nous tîmes bon, nos confessions se déversant comme un torrent. Elle parla de son enfance dans les vignobles toulousains, d'une mère absente et d'un père qui peignait des paysages pour oublier. Je lui avouai mes nuits parisiennes solitaires, où les lumières de la tour Eiffel semblaient moquer ma vacuité. J'ai toujours su que j'aimais les femmes, lâcha-t-elle soudain, sa voix un fil tendu. Mais je n'ai jamais osé. Et toi ? Mon cœur manqua un battement. Moi. J'ai nié. Longtemps. Trop longtemps. Le sauvetage arriva dans un chaos de cordes et de cris. Des pompiers barcelonais, moustachus et efficaces, nous extirpèrent de notre prison. Nous émergeâmes dans le hall illuminé, clignant des yeux comme des hiboux, mais nos mains restèrent liées un instant de plus. Merci, dit-elle simplement, et ce mot porta le poids d'une promesse. Ce soir-là, dans la moiteur de Barcelone, nos regards avaient tout révélé et rien ne serait plus comme avant. Le lendemain matin, le soleil catalan filtrait à travers les volets de ma chambre d'hôtel, peignant des rayures dorées sur les draps froissés. Je m'éveillai avec le souvenir de ses yeux verts gravés dans ma chair, un tatouage invisible qui pulsait au rythme de mon sang. L'ascenseur, cette farce cruelle du destin nous avait libérés, mais pas sans laisser de traces. Je descendis au petit déjeuner, le cœur battant, scrutant la salle aux tables nappées de blanc. Et elle était là, Céline, penchée sur un carnet de croquis, un café noir fumant à portée de main. Nos regards se croisèrent à nouveau, et un sourire illumina son visage, comme si la nuit n'avait été qu'un prélude. « Rebonjour, rescapé » lança-t-elle en levant sa tasse en guise de salut. Je m'assis en face d'elle, feignant une assurance que je ne ressentais pas Elina, la femme qui conquiert les ascenseurs défaillants. Nous rîmes, un rire complice qui dissipa les ombres de la veille. Elle me montra ses esquisses, des lignes fluides capturant les gargouilles de la cathédrale, des courbes inspirées des bancs de Parc Güell. « Viens avec moi aujourd'hui » proposa-t-elle impulsivement. « Je dois peindre le port. Les lumières de la mer Méditerranée. Elles dansent comme des âmes libres. » Je n'hésitai pas. Nous quittâmes l'hôtel main dans la main, un geste innocent, mais chargé de promesses. Barcelone s'ouvrit à nous comme un livre ancien, les ramblas grouillantes de fleurs et de mimeurs, les fontaines chantantes de la Plaça Royale où nous nous embrassâmes pour la première fois. Ce fut un baiser volé, sous le murmure d'une guitare flamenco, ses lèvres douces et salées par la brise marine. « Dieu, Elina, » souffla-t-elle contre ma bouche, « tu as le goût du vin et des secrets. » Mon corps répondit avant mon esprit, mes doigts s'emmêlant dans ses cheveux courts, et le monde se réduisit à ce instant nous, enlacés au milieu d'une foule indifférente, mais pour nous, l'univers entier conspirait en faveur de cet amour naissant. Les jours suivants furent un tourbillon romantique, imprégné de l'essence languide de l'Espagne du Sud, mais teinté de cette mélancolie française qui nous liait. Nous errions dans les jardins du labyrinthe d'Horta, où les haies taillées formaient un dédale miroir de nos cœurs emmêlés. Là, assis sur un banc moussu, elle peignit mon portrait, mes yeux bruns comme des olives mûres, ma silhouette élancée contre le ciel azur. « Tu es une cathédrale inachevée » murmura-t-elle, son pinceau traçant des courbes sur la toile. Belle, mais avec des mystères dans les fondations. Je rougis, touché par sa poésie, et l'attirai à moi pour un baiser plus profond, nos corps se fondant dans l'ombre des ifs centenaires. Les nuits étaient à nous. Dans sa chambre d'hôtel, baignée d'odeurs d'huile de lin et de jasmin, nous explorions l'une l'autre avec une tendresse infinie. Ses mains, calleuses des pinceaux, caressaient ma peau comme si j'étais une œuvre d'art fragile. « J'ai peur » avoua-t-elle un soir, alors que nous gisions emmêlés dans les draps, la lune catalane filtrant par la fenêtre. « Peur que ce soit un rêve, que demain tout s'efface. » Je la serrai plus fort, mes lèvres effleurant son cou. « Alors, vivons comme si demain n'existait pas. » Nos amours étaient un feu doux, fait de murmures et de rires étouffés, où chaque caresse racontait une histoire de guérison. Pourtant, sous cette idylle, des fissures apparaissaient.
Céline parlait peu de son passé, esquivant mes questions d'un baiser ou d'une anecdote sur les marchés de la Bocoria. Moi, je sentais le poids de Paris, un appel insidieux, un contrat urgent qui menaçait de me ramener à la raison. Un après-midi, alors que nous sirotions du cava sur la plage de la Barceloneta, elle reçut un appel. Son visage se ferma, ses yeux verts s'assombrissant comme un ciel d'orage. Ma sœur, expliqua-t-elle vaguement, rangeant son téléphone d'un geste trop vif. Mais je vis l'ombre passer, un fantôme que je ne pouvais nommer. Nous continuâmes, ignorant les signes. Une excursion à Montserrat, où les pics dentelés semblaient percer le ciel, nous unit plus encore. Là-haut, dans le monastère perché, nous priâmes en silence devant la Vierge Noire, non pas pour des miracles, mais pour que notre amour survive au vent contraire. Je t'aime, lui dis-je pour la première fois, les mots sortant comme une libation. Elle pleura, des larmes silencieuses roulant sur ses joues, et répondit, moi aussi, Elina. Plus que les couleurs sur ma palette. Mais le destin, ce farceur espagnol, avait d'autres plans. Le soir même, de retour à Barcelone, un dîner aux chandelles dans un restaurant du Born avec ses murs de pierre et ses plats de paella aux fruits de mer fut interrompu par un homme. Grand, élégant, avec un accent toulousain qui claqua comme un fouet. Céline, ma chérie, dit-il en s'approchant de notre table, un sourire forcé aux lèvres. Elle blêmit, sa fourchette tombant dans son assiette. Antoine. Que fais-tu ici? Il s'appelait Antoine, son fiancé ou du moins, l'homme qu'elle avait fui 3 mois plus tôt, convaincu qu'elle avait besoin d'espace artistique. Il était venu la récupérer, arguant d'un amour stable, d'un avenir planifié à Toulouse. Je me sentis pâlir, le cava tournant à l'aigre dans mon estomac. Céline bafouilla des excuses, ses yeux implorant les miens, mais le mal était fait. Elina, attends-moi dehors, murmura-t-elle, sa voix brisée. Je sortis dans la nuit barcelonaise, le cœur en lambeaux, les rues pavées se brouillant sous mes larmes. La trahison n'était pas seulement la sienne, c'était le mensonge qu'elle s'était raconté, et que j'avais ignoré. Assise sur un banc de la Plaza del Rey, sous les arches gothiques qui veillaient comme des sentinelles muettes, je revis notre nuit dans l'ascenseur, ce regard qui avait tout révélé, mais aussi tout caché. Antoine la ramena à l'hôtel, des mots durs flottant dans l'air comme des épines. Je l'entendis hurler depuis ma chambre adjacente, « Tu ne comprends pas, je l'aime. » C'est elle, pas toi. Mais le lendemain, elle était partie, un mot griffonné sur une serviette, « Pardonne-moi. » C'était trop beau pour être vrai. Les jours suivants furent un purgatoire. Barcelone, autrefois amante, devint geôlière. Je hantais les lieux de nos souvenirs, le port où elle avait peint, les plages où nous avions ri, la Sagrada Familia dont les tours inachevées moquaient mon deuil. Un soir, ivre de sangria et de regrets, je composai son numéro, un appel muet, effacé avant la sonnerie. La réaction? La fureur d'abord, puis une tristesse infinie, humaniste dans sa cruauté. L'amour, comme l'architecture, repose sur des fondations solides, et les nôtres étaient de sable. Pourtant, au cœur de cette tempête, un fil ténu persistait. Une semaine plus tard, un colis arriva à l'hôtel, une toile roulée, signée de sa main. Sur l'envers, une note, les regards révèlent, mais les cœurs pardonnent. Reviens-moi, Elina. À Toulouse, ou où tu voudras. La peinture la représentait, nue contre un fond de mer agité, ses yeux verts fixés sur l'horizon et dans l'angle, une silhouette floue, la mienne, tendant la main. Le choix fut clair, douloureux, mais libérateur. Je quittai Barcelone sous un ciel plombé, le train pour la France filant le long de la côte comme une veine bleue. À Toulouse, je la trouvai dans son atelier, entourée de toiles en chaos, Antoine relégué au passé par une rupture définitive. J'ai menti par peur, avoua-t-elle, les larmes coulant librement. Mais avec toi, je veux la vérité. Nous pleurâmes, nous embrassâmes, et dans cet acte, le pardon fleurit non pas parfait, mais humain, tissé de cicatrices et d'espoir. Aujourd'hui, des années plus tard, nous vivons à Paris, dans un appartement aux fenêtres donnant sur la Seine. Elle peint, je construis des ponts, littéralement et figurativement. Notre amour, né d'un ascenseur piégé, a survécu aux tempêtes, prouvant que les regards, une fois révélés, ne s'effacent jamais. Et dans les nuits calmes, quand la ville murmure, nous nous rappelons Barcelone, ce moment suspendu où tout commença, où nos âmes se trouvèrent, imparfaites mais entières.